Biu ca nc'est Marina collegada. Saludi Marina. Salutu, mi intendete? Eia. Ok. Duncas, benius a totus, beni torraus a i cussus chi funt benius custu mengianu e funt torraus fintzas custu merì. E torraus a cumentzai sa de duas partis de custu cunvegnu. Custu merì eus a fueddai sempri de lingua sarda ma castiendidda de sa parti de s'economia. Giai ca custu mengianu fiaus chistionendu de linguas de prus importantis e lingua prus pagu importantis, eus nau ca is linguas importantis prus importantis funt cussas chi tenint un'economia, cussas chi movint dinai, chi tenint, chi sa genti est interessada a i cussas linguas. Su sardu, a dolu mannu, est una lingua povera e duncas est una lingua de minoria a intro de linguas de minoria. E cumenti podeus fai nosu a fai girai s'economia de sa lingua sarda? Custu merì seus innoi po provai a pensai a ndi bogai bideas po circai de cumprendi cumenti podeus fai a bogai s'interessu de sa genti po sa lingua sarda, poita chi sa genti a mengianu cumenti si ndi pesat fueddat s'italianu e no fueddat su sardu, poita chi candu seus sètzius in ristoranti fueddaus s'italianu e poi unu pagheddu de sardu e poi unu pagheddu de italianu e però sa prus parti est italianu. Fortzis poita ca no donaus s'importàntzia chi dda minescit a sa lìngua, boh, no ddu sciu. E nc'est de nai però chi cun sa lìngua si podit fai meda, cun sa lìngua sarda si podit guadangiai, si podit traballai cun sa lìngua sarda, nci funt is traballadoris de s'editoria, po nai, nci funt is traballadoris, is professoris universitàrius, nci funt is circadoris, nci funt is sportellistas e is sportalitus de sa lìngua sarda, nci funt is chi faint is is trascritzionis de intercetatzionis telefonicas in sardu, nci funt Si si podit si podit traballai cun sa lingua sarda, nci funt is chi dopiant documentarius, is chi dopiant film in lingua sarda, nci funt is influencer in lingua sarda, mancai gadduresa ma mancai sarda. Duncas custu merì seus innoi po circai de chistionai de custus argomentus. Deu creu chi sa prima chi podit cumentzai a fueddai siat s'editora Maria Marongiu, chi est sa sa chi at imprentau su libru chi eus presentau custu mengianu, ma nd'at imprentau miaxas de librus sardus, de cultura sarda, de lingua sarda in italianu e in sardu. Prego Maria. A sa presentatzione de custu progetu e is primos milli fueddos in cuartesu, però a mie comente domo editora, mi piaghet a narrer domo editora invece che domo imprentadora, domo editora chi at istampadu su custu liberu Mi piaghet a fàghere una s'istòria de custu lìbaru, ca proite comente domo editora, in efeti custu lìbaru est un'unicum, naramus gasi, ca proite, como bi bolu naro. Quindi custu lìbaru est istadu istampadu annos faghet e E s'istòria de custu lìburu, lu poto nàrrere, est ancora atuale e ancora benit, comente si podet nàrrere, ristampadu, perché ca proite sa richiesta b'est, si puru non. Non manna meda, però podimus narrer chi amus istampadu batormìgias còpias de custu lìbaru. Però sa funtzione de custu lìbaru est atuale oe, est istada sempre atuale, però oe pius che mai est atuale, ca proite Atuale e ùtile no pro sa limba sarda. Inoghe mi piaghet ammentare cussu chi Mauro Manunza aiat iscritu annos faghet cando at fatu sa prima recensione de custu lìbaru in s'Unione Sarda. E como bos lu naro. Questo libro, frutto dell'ingegno e della sensibilità di Stefano Cherchi, non è soltanto un'opera educativa, te lo ricordi Stefano? È un intelligente e importante supporto alla costruzione di un preciso fueddariu, vocabolario, che mira ad esaltare le peculiarità della lingua. Allora, il libro, come non so chi lo conosce, possiamo dire che est unu vocabolario tematicu de sa limba sarda. Bi sun sas illustratziones bellas meda de Tiziana de Tiziana Melis e e tenet contu de sas peraulas de ogni die. Ma custu chi dat sa particularidade de custu lìbaru est sa strutura, comente si narat, chi Stefano at postu in custu lìbaru. Ca proite est beru chi ogni peràula est iscrita in campidanesu e logudoresu, però cussu chi est de importu mannu Est cussa riga boida chi at lassadu, ca proite cussa riga boia boida cunsentit sa partecipatzione de su letore, de chi de chie leget custu lìbaru. E infati dat sa possibilidade, custa riga boida, de iscrier sa variante de ogni 'idda o de cussa chi si faeddat in familia. E est cussu chi faghet sa diferentzia de custu lìbaru. Abertu, quindi, unu lìbaru chi est abertu, no tancadu. Perché se fosse chiuso sarebbe un libro educativo e chiuso, invece custu lìbaru cunsentit pròpiu sa partecipatzione de chie lu leget. E quindi, comente apo nadu, custu lìbaru fin'a como amus fatu medas ristampas e ancora comunque lu 'endimus, ma chi est chi lu cheret custu lìbaru? Chi est chi nos lo nos lu domandan? Nos lo domandan sa sos maistros de iscola, maistros de bona volontade chi cheren imparare su sardu e lu cheren imparare a sos alunnos issoro, opuru mamas e babbos chi lu cheren imparare pro lu imparare a fizos issoro. E quindi in custu passare de sos annos amus bidu chi, cioè, continuamus a l'istampare e a lu 'endere. B'at un'àtera cosa de importu mannu chi però est bènnida in custos annos. Intantu gràtzie ad associatziones comente Acadèmia, comente Laras, chi utilizan sos prodotos editoriales chi nois faghimus, però cun sas tecnologias noas ite est sutzessu? Est sutzessu chi nos dat sa possibilidade de ampliare sa difusione. Cioè mille còpias no istampadas sunt diversas dae mille còpias in digitale e quindi est pius fàtzile a lu difùndere. Ma cun custa noas tecnologias. tecnologias, ite est sutzèdiu? Est sutzèdiu chi sa, comente si narat, sa platea, diciamo così, de chie bi trabagliat, no est solu sa tipografia, s'editore, s'impaginatore, no, inoghe amus professionalidades diversas, amus chi lavora, chie trabagliat in su web, nel web, o chie o fonici con gli audiolibro o con noi abbiamo fatto diverse edizioni, voglio dire utilizzando gli audiolibro, is primos milli fueddus sono stati trasformati in digitale con audio, sia per quanto riguarda il campidanese che per quanto riguarda il logudorese. Questa ci dà la possibilità di ampliare la platea, perché is primus fueddus cuartesus e diciamo ci consente anche di andare in altre in altre località e cercare di fare una raccolta in questo senso ecco. Quindi abbiamo nuove professionalità che comunque, anche se non ti, si interessano della lingua sarda, in ogni caso sono costretti. E faccio l'esempio di un chi ha gestito gli audio, no? Che è un ragazzo che della lingua sarda non si è mai interessato e nel momento in cui lui ha, ha fatto l'operazione di accostare le immagini con l'audio, ha imparato il sardo. Quindi tutta una serie di professionalità che ruotano eh, attorno a questi progetti. Ecco, io ho, ho voluto raccontare questa storia del libro che comunque eh, ha una sua particolarità. Voglio dire, generalmente i libri vengono stampati, magari si fanno le ristampe, però oh, poi tutto finisce nel momento in cui non c'è richiesta. Ecco, la particolarità di questo libro è proprio questo, che nel corso degli anni ha ancora una funzione, una funzione e continua ad essere venduto e speriamo di poterne fare una nuova edizione grazie a Stefano. Ho finito, vi ho raccontato quello del libro. Grazie Maria. E deo custa, custu megiau, custu libru dd'apu dd'apu nomenau Su pisitu de seti vidas, poita ca est est nasciu cuindixi annus a oi E sighendi a bendi e a cambiai sa peddi, poita ca una 'orta est in campidanesu, una 'orta est in logudoresu, immoi est in cuartesu e chi Deu bolit dd'eus a fai po meda biddas in Sardigna. Duncas eus a sighì custu merì fueddendu apitzus de su sardu, si contu pagu pagu, immoi at a fueddai Tonio Pani, chi est su chi at donau, bosatrus ddu connosceis totus, est unu cantadori, est cunsilleri comunali, e però est cussu chi at donau sa boxi a is primus milli fueddus in cuartesu. A pustis de Tonio at a fueddai Carlo Porcedda, iat a fu ah perdonami, su professori, a pustis de Tonio at a fueddai su professori Frantziscu Sedda, professori de s'Universidadi de Casteddu e ses presidenti de Innantis, giustu, de s'assòtziu politicu culturali Innantis. E poi at a fueddai Carlo Porcedda chi s'at a contai de su progetu Sardu punto wiki fatu de Academia de su Sardu e a ùrtimu dda bieis collegada de Milano, in Milano ses Mari? Ah, in Milano, e de Milano at a fueddai Marina Marina Meloni, a is prus connota de cumenti Mari Mameda, influencer e atru fintzas de su galluresu gadduresu in internet. Immoi lassu su fueddu a Tonio Pani chi s'at a contai s'esperientzia chi at fatu issu cun is primus milli fueddus in cuartesu e poi eus a fai ascurtai calincuna cosa puru. Prego Tonio. Saludi e gràtzias mannas po m'essi cumbidau a custu atobiu, un'atobiu de importu, purtroppo unu de is pagus, nci nd'iant a bolli medas atobius aici. Deu non seu unu linguista, seu unu cantadori. unu streculeri de su sardu e duncas potzu fueddai de s'esperièntzia chi apu in calincuna manera postu in campu cun corantatres annus chi seu cantendi e girendi is biddas de de sa Sardigna. E su sardu miu puru, essendi deu unu fillu de unu tempus, mancai tenga sessantadus annus, seu unu fillu de unu tempus aundi giai su sardu in is familias si fueddat pagu. E giai cussus tempus si naràt ca chi 'oleus salvai su sardu depeus fai in manera chi is mammas fueddint su sardu cun is pipius. Custa cosa no est stètia fata e immoi seus arribbaus a su puntu aundi depeus imparai a is mammas a fueddai su sardu, poita is pipius de intzandus funt is mammas di oi, antzis funt aiaias e giai su sardu no ddu fueddant prus. E intzandus su sardu miu est unu sardu chi est crèsciu e s'est fromau girendi in is biddas, deu de pagu Apo ascurtau una cantada chi emu fatu in su millenoixentusotantaduus, est capitau de de essi cun amigus chi fiant ascurtendi custa cantada e apu intendiu custu Antoni Pani chi fiat unu giovuneddu a cuss'ora, tenemu dexianoi annus, e dd'apu intendiu imperendi custu fueddu innisi E mi seu fatu una pregunta, apu nau deu innisi in Cuartu no ddu nau, no ddu naraus, naraus inguni o naraus innia. Custu innisi fiat unu fueddu chi deu apu imparau a cuss'ora mancai intendiu de calincunu collega chi no fiat cuartesu. E custu poita dd'ollu nai? Poita ca su sardu miu s'est fromau intendendi, fueddendiddu a sa manera mia e intendendi su sardu de atrus logus. E custa pentzu chi siat sa 'ia de sighiri po si cumprendi a pari. Poita, e mi pedronint is amigus chi fueddu dopu de is milli fueddus, est Unu traballu bellu su chi at fatu s'Acadèmia de su Sardu aundi po circai de aparixai unu pagheddu cussa chi funt is batallas chi si faint in Sardigna, chi funt batallas chi faint dannu a sa Sardigna, poita su dannu prus mannu ddu faeus nosu etotu candu naraus custa variedadi o cust'atra variedadi. Deu Apretzu su traballu chi est stètiu fatu aundi si fueddat de su logudoresu, si fueddat de su campidanesu, ma deu 'ollu andai prus a innantis. Chini si narat ca sa Sardigna cun totu custa variedadi chi tenit siat una cosa chi no andat beni? Deu mi pentzu chi totu custu siat una richesa manna chi teneus in Sardigna Poita andant apretziadas, arrespetadas, arreconnotas totu variedadi chi teneus in Sardigna, no ndi depeus pedri mancuna. E intzandus, ca deu seu campidanesu, 'ollu sighiri a fueddai su campidanesu e 'ollu iscriri in campidanesu. Aici su logudoresu, ma pentzu aici su gadduresu e pentzu aici puru su tataresu, Su carlofortinu. Deu pentzu chi in custa in cust'era tocat a partiri de basciu, tocat a partiri de is pipius e deu ddu nau cun s'esperientzia chi seu fendi cun is pipius andendi a is iscolas, fendi volontariau cun is pipius, poita deu no bollu chi mroxat in is manus nostras una cosa chi apu coiau de pipiu. E candu andu E fueddu cun is pipius e ddus preguntu, potzu fueddai su sardu cun bosatrus? Mi nant eia, e chini seu deu? Ses Antoni Panni, in calincuna bidda. Chi andu a Casteddu chi preguntu custa cosa, mi nant boh, mancu mi cumprendint. E duncas in is biddas est ancora biu su sadru, su fueddai est ancora biu. E s'ùrtima Esperièntzia dd'apu fata in Brucei, aundi in d'un'ora is pipius ant imparau a cumponni. Su chi naraus tecnicamenti tetrasticu setenariu chi est su trallalleru. E seu partiu cun su ritmu, ddus apu fatus imparai ta-ta-ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta-ta-ta, e dd'apu pregontau a donniunu, arrepitimì custa cosa, ta-ta-ta-ta-ta-ta, cantu funt custu ta-ta-ta-ta-ta-ta? Contant, ant nau seti. Beh, immoi a su postu de ta-ta-ta-ta-ta-ta ponimì una frasi chi tengat custu ritmu, cantende a trallalleru. Contaimì cantende a trallalleru, cantende a trallallera. Funt seti. Custa est sa manera de coinvolgi is pipius in su giru de un'ora. Custus pipius m'ant cumpostu issus su trallalleru cun is fueddus insoru. E pustis seu passau a una cosa prus traballosa, aundi fiant totus in fila, fiant una corantina, ddus apu spiegaus ita fiat sa rima e cumenti si cumponiat sa rima. Naturalmenti cun fueddus chi no podint essi cussus fueddus tecnicus, no podemu andai a nai tronca, piana, sdrucciola e bisdrucciola, poita no dd'ant fatu ancora cussu traballu. Però ant cumprendiu a solu cumenti s'agatat sa rima. E ddus apu spiegaus cali fiat su campu semànticu puru poita ca est importanti po candu unu andat a cantai, nosu cantaus e cantaus cun is figuras retòricas chi funt s'allegoria e sa metàfora. E intzandus a unu pipiu ddi naramu Agatamì sa rima po amori. Su pipiu mi narat frori, a su chi fiat a su costau ddu naramu campo semantico, mi narat giardinu. Rima po giardinu, narat s'atru narat binu, rima po binu e s'atru ancora narat bingia e aici ddus apu fatu traballai. E naturalmenti sa cosa prus bella est ca is pipius, pustis un'ora, fiant ancora ascurtendi e teniant ancora gana de fai e m'ant preguntau de torrai a andai a lestru poita ca 'oliant sighiri a fai custu traballu. E intzandus deu nau, custus milli fueddus e custu traballu chi est stetiu fatu aundi deu a prexeri apu postu sa boxi, Naturalmenti cambiendi calancuna cosa, poita su pangheri nosu in Cuartu no ddu naraus prus, cioè no dd'eus mai nau probabilmenti, naraus su granatzeri. Forsis a lestru at a sparessi puru e ant a nai su macellaiu, cumenti is giovoneddus di oi o is piscadoris antigus narant apu piscau duas carinas, oi nant, is piciocheddus nant mi depu coi duas oratas. E custa cosa est sutzedendi e cambiendi, ma est sutzedendi non feti in su sardu, est sutzedendi in s'italianu puru, poita chi sigheus aici, crasi su chi ant a fueddai in is ristorantis no at essi mancu prus s'italianu, at essi s'inglesu, poita s'inglesu nci at a papai totu su chi est su chi est a giru, poita ca sa lingua dominanti est custa. E intzandus custu traballu segundu mei depit intrai in totus is scolas de sa Sardigna. In totus is scolas, poita de inguni si depit partiri. Ma est finas s'era, e non mi 'ollu strollicai meda, però nd'aprofitu ca innoi nc'est su professori, est s'era aundi si depius fai calancuna pregunta. Poita nosu parteus, deu apu connotu sa batalla chi est partia de su duamilla, de candu nci fiat s'assessori Onida e aundi si fueddàt, E pustis in s'ùrtima, nareus, s'ùrtima lei chi in calancuna manera est ancora est ancora bia, chi est sa lei bintiduus de su duamilla e diciotu, aundi de intzandu a immoi si depeus preguntai ita s'est fatu. Cali funt, nareus, is conchistas fatas de su duamilla e dixiotu a oi? E unu pagheddu tocat a imperai cussu, esistit un'aina chi in italianu ddi nant questionario MAI, no? Chi est cussa chi s'acapiat a sa metacognitzione, aundi est una Funt cincuantaduas preguntas chi si faint candu si fait unu traballu e custas preguntas srebint po cumprendi, custu est unu monitoràgiu, no, po cumprendi chi su chi s'est fendi, su traballu chi s'est fendi, est donendi is frutus. Is frutus chi ddi minescint, is frutus chi funt is obietivus chi unu s'est postu. Oi, custa lei bintiduus at prodùsiu su chi nosu s'abetamus, depeus sighiri in cussu mori, poita chi unu mori non portat a perunu logu, tocat a tenni passièntzia e a pentzai puru de cambiai mori, opuru tocat a pentzai chi si podit sighiri in custu mori, però tocat a curri unu pagheddu de prus, opuru ancora a pentzai chi totu su chi s'est fatu at prodùsiu pagu e nudda. Su traballu nostu no abastat. Deu torru a nai, seu unu cantadori e pensu di essi una aparteni a una categoria chi srebit meda po no fai morri is fueddus, a mei no mi nd'importat chi unu nerit gianna, chi unu nerit sa janna o chi unu nerit sa genna, tanti partit de su propriu logu, su fueddu, s'arrexini est sempri cussu, poita ca deu mi pentzu candu a innoi est arribbau, cun sa dominatzioni romana, candu est arribbau a innoi su latinu, A innoi no est chi ddis est arribbau cun sa cun sa fonetica de aundi est partiu, siguramenti innoi est cambiau puru e custas cosas funt sutzedias, gianna, genna, janna, cambiat pagu, cambiat pagu. Duncas nosu candu fueddaus, deu fueddu su campidanesu e Valentina fueddat su logudoresu, deu dda cumprendu e issa cumprendit a mei. E pensu chi sa strada prus giusta siat cussa de fai andai totu cun naturalesa, poita cumenti candu est su cuncetu de s'acua, s'acua tenit arregodu e oi o crasi su logu si ddu torrat a fai, si ddu torrat a pigai, su logu chi s'omini dd'at proibia de percurri cussu cussa 'ia, Issa si ndi dda torrat a pigai. E intzandus teneus axiu fendi traballus de ingegneria idraulica, circheus de fai andai totu cun naturalesa e circheus de fai in manera chi cussas artis chi funt ancora bias e srebint po aguantai in vida su fueddai nostu, cumenti cussa de is cantadoris, cumenti cussas de is atoris teatralis e cumenti atrus, No depeus abetai chi custa cosa bengat folclorizada po nci dda stichiri a intru de unu reliquiàriu e a dd'arregordai cumente una cosa chi siat bìvia de su passau. A nosu si srebit chi custa cosa chi est in suferèntzia, poita est in suferèntzia, ma dda depeus agiudai a bivi, no depeus pretendi de ndi torrai a pillu fueddus chi no esistint prus, poita deu seu braberi, no potzu pretendi chi si neret su pelucheri, cumenti si narat in su Noixentus, no potzu pretendi chi sa gelatina chi deu imperu si torrit a nai mantighilla, cumenti si usat cuss'ora chi derivat de su spagnolu manteca chi est burru e est una sustàntzia ollosa, e intzandus però a su mancu salveus su chi teneus in manus, e cumenti chi in su campu medicu unu si fait una ferida e ddi bessit su sanghini, s'emorragia 'olit frimada, 'olit frimada poita chi chi ddu lassas obertu nci perdit totu su sanghini segundu su sa sa su su scrau chi s'est fatu E naturalmenti sa ferida diventat finas una porta po intrai cussu chi nant is batèrius, e is batèrius cali funt? Cussus chi incuinant sa lìngua nosta. Duncas unu traballu chi depeus fai totus umpari, però depit partiri de is istitutzionis, chi depint agatai sa manera de agiudai cussas cussus entis e cussas initziativas chi podint diaderus donai un'aportu mannu po salvai custa arrichesa nosta. Gràtzias. Gràtzias medas Antonio po custu po custu tzèrriu a is sardus po circai de salvai sa sa lingua nostra. Deu lassu su fueddu imui a su professori Franciscu Sedda e sigheus a arraxonai apitzus de su benidori de su sardu. Prego. Gràtzias. Salludi, salludi a totu cantus e meda gràtzia a s'Acadèmia de su Sardu po custu cumbidu e po custa. custu atobiu de importu, poita est importanti a beru a sighiri, fintzas chi parit chi no seus meda, ma nc'est genti chi est sighendu dae dae s'arretza e a dogna manera nosu seus seus podit essi chi seus sa parti prus importanti poita ci crei chi est innoi fintzas su sabudu a chistionai de sa limba nostra. Mi parit de importu chi eis scioberau sa bidea de s'economia de sa limba e deu mi diat praxiri a cumentzai da unu pagu de de ammentu de su chi est chi est stètia sa istoria de sa limba nostra e de de is scioberus chi eus fatu, poita scieus chi in is annus sessanta eus lassau, nci eus fuliau sa limba sarda poita poita pentzaiaus chi fit sa mellus manera po si torrai a essi arricus. Sa limba nosta fit assotziada a sa poberesa e duncas sa bidea fit, si lassaus su sardu e sceberaus s'italianu eus a a si a si a si tramudai in genti arrica. Est acuntèssiu? Seus seus prus arricus immoi? Ma prus de totu, ma unu podit essi prus arricu fuliandu una parti 'e sé, fuliandu una parti de sa de s'identidadi cosa sua? Podit essi arricu unu chi tenit una limba sceti invecis che duus? Comenti est possibili chi si seus cumbintus chi a tenni una limba sceti, s'italianu, fit mellus de tenni a su mancu duus? E custa custu narat cantu ci seus lassai, deu no seu stetiu pesau in sardu, duncas circu fintzas de agatai fueddus, fintzas de imbentai unu pagu, ma est una cosa de for'e conca, cioè chi unu populu si cumbincit chi est mellus a tenni una limba chi che duus limbas, giai narat chi fiaus in d'una ispetzie de machìmini, de crisi esistentziali funguda meda. E ddu depeus nai, no est chi si depeus bregungiai, depeus essi, tenni bideas craras de su tretu chi eus fatu, fintzas de su tretu malu chi eus fatu. Atru fatu a subra de sa chistioni de sa richesa. Nc'est genti mellus de mei, chi no est sarda, chi no est mancu italiana, chi at nau chi no nc'est arrichesa po unu populu sentz'e libertadi. E no nc'est nimancu libertadi si no nc'est unu pagu de istima 'e sé de sa genti. Si nosu no stimaus sa limba nosta, si nosu no stimaus sa cultura nosta, si nosu no stimaus su chi seus, no poita seus mellus e no poita depeus abarrai frimus a unu momentu poita nosu seus comenti perdas arrodulanas, s'omini, sa genti, est sempri in movimentu. Ma si nosu no teneus istima de su chi eus tentu e chi podeus sighiri a portai in su tempus benidori, ma comenti podeus produsi libertadi e duncas comenti podeus produsi richesa? Non nc'est possibilidadi. Cioè, o nosu stimaus a nosu etotu po sciri su chi seus fadendu beni e su chi podeus fai mellus, o nosu no teneus unu fundamentu po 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 fraigai calincuna cosa de mellus e una prosperidadi prus cumpartzia, prus manna pro totu nosus. Duncas, ci depeus crei, depeus crei crei nosu e depeus sciri su chi seus. E deu dd'ollu nai, podeus fai una una relata, unu un'atobiu subra de custa cosa chi seu acanta 'e nai, poita sciu chi no est facili de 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 dda cumpartziri. Nosu seus acostumaus a nai senza lingua non c'è popolo, ne morta la lingua morto il popolo. Custu andaiat beni podit essi in s'Otuxentu, ma sa beridadi est che immoi est che senza il popolo non c'è la lingua, deu dd'ia nai senza la nazione, senza sa nazioni sarda non c'è sa lingua, poita depeus chistionai su sardu? Deu ddu chistionu poita mi intendu parti de custa natzioni e sciu che custa natzioni tenit una limba e dda depu mi depu ponni fintzas chi seu stetiu pesau in Carloforte, in carlofortinu, oh, e circu puru de chistionai su carlofortinu, eh. Ma est poita chi m'intendu parti de una natzioni chi deu fatzu fintzas una unu traballu, poita deu non seu stetiu pesau chistionandi su sardu. Dd'apu cumentzau a chistionai una pariga de annus fait, a pustis dd'eus intendiu, dd'eus unu pagu istudiau, meda cantzonis chi funt una cosa de importu mannu, poita is fueddus chi deu seu imperendi dd'apu pigaus dae is cantzonis de is mellus cantadoris chi teneus in Sardigna, po fai una ispetzie de vocabolariu chi s'iscola non m'at donau, poita me in s'iscola nisciunu m'at imparau su sardu. Poita deu ddu chistionu? Poita tengiu una cussientzia de natzioni. O tocat fintzas a nai, comenti sutzedit in Irlanda, chi tui podis tenni cussientzia de natzioni sarda e no chistionai su sardu, eh. No est chi tu andat e nara a unu irlandesu, tui no ses irlandesu poita chistionas s'inglesu, t'arribat unu bucigoni in in faci e ti t'agatat isterrigau in in su in su pavimentu. Ma craru chi si deu m'intendu parti de custa natzioni est prus facili chi deu intendat aintru una ispetzie 'e fogu chi mi narat depis chistionai su sardu. Depis fai totu su chi podis fai po arribbai a ddu chistionari paris cun is atrus, fintzas a po donai unu sinnu, unu sinnali a sa genti, chi si podit fai, poita deu de totu su chi seu narendi fortzis no no nc'est meda de importu, ma su fatu chi deu ddu seu chistionendi a pustis de cuarant'annus, cuarantacinc'annus sentza ddu chistionai, podit essi chi siat sa cosa prus importanti de totu de totu custa istoria mia. Duncas, est poita deu tengiu custa cussèntzia, custa custa volontadi, custa brama, custu disigiu de essi natzionis e de ddu fai sciri a is sardus, poita funt is sardus is prus timicosus a subra de s'arreconnosci natzioni, ma fintzas a is atrus, a ddu fai sciri in su mundu, poita sa genti in su mundu no No ddu scit chi nc'est sa Sardigna, nosu creeus chi totu su mundu scit chi nc'est sa Sardigna, nc'est genti po nai chi scit chi nc'est sa Costa Smeralda, ma no scit, no no funt, no tenit craresa de aundi est custu logu, deu seu andau peri totu su mundu a fai cunferentzias e no non crediate che sanno dov'è la Sardegna, che sia così immediato. Seu andau in New York a fai unu cunvegnu, s'apu nau, ddu scieis aundi andat George Clooney a fai sa vacantza? C'è Porto Cervo, yeah, they, he has a home in Costa Smeralda. But where is Costa Smeralda? I don't know, in the Mediterranean, maybe in Italy. No, ma no est in Italia, est in Sardigna. E tocat a ddu fai custu traballu, tocat a ddu fai fintzas cun sa limba. Duncas, tocat fintzas a mudai, podit essi, sa manera de impostai sa sa chistioni, de de biri chi sa motivatzioni prus manna est una motivatzioni, naraus, politica, de dignidadi, naraus. E si nc'est custa motivatzioni, deu pensu chi ci siat fintzas sa disponibilidadi a nai, ma deu depu fintzas imparai e umperai custa lingua, poita tengiu custa brama, custu disigiu. Cali funt is sa possibilidadi economica in unu sentidu unu pagu prus istrintu, tecnicu? Tui Giuanni nd'as giai nau, ma si pigau unu pagu de s'interventu. Craru chi nosu pensaus a prima prima banda a is operadoris de sa lingua. Est unu traballu, scieus chi depeus fai unu traballu fintzas po donai stabilidadi a is operadoris de sa lingua. Oi sa genti chi traballat e chi fait unu traballu de importu mannu est genti chi, naraus sa beridadi, no nci bivit cun su chi balangiat de sa de su traballu po sa limba. E podit essi chi cust'annu traballat e s'annu s'annu chi 'enit no traballat prus. Duncas depeus donai dignidadi fintzas a is traballadoris de sa lingua. Is operadoris culturalis, dae s'arti in sardu de cali si siat tipu a a a sa produtzioni mediatica cun cun is medius de comunicatzioni, s'editoria, nc'est totu unu mundu chi traballat cun sa cun su sardu, certu, meda bortas est unu traballu chi est tenit s'agiudu de is istitutzionis sardas, ma cioè. normalis, ma is atrus s'Italia e sa e sa e sa Frantza, is atrus ponint fintzas prus dinaris po sa limba insoru, bastat pensai a totu is professoris de italianu su chi teneus, o crei o unu si pentzat chi is atras limbas bivint poita nc'est sa sceti sa su spiritu invisibile, cumenti narat non potho reposare, su spiritu invisibile, no, nc'est su dinai de su stadu chi ponit istruturas, ponit genti a traballai cun sa limba po sa limba. Duncas tocat chi sa Sardigna, si s'intendit in custu tretu de autodeterminatzioni, depit ponni arresursas. Scieus chi nci funt leis, mancai leis de s'Istadu italianu, chi dogna tanti nd'intzertat calincuna, po donai, si podit nai, torrai sceda a deretus de is sardus, cumenti sa possibilidadi in su tribunali de umperai su sardu, de tenni genti chi fait sa bortadura de intercetatzionis in sardu e atras cosas de custu tipu. Ma naraus chi sa pubblica amministratzioni iat depi donai sa possibilidadi a unu sardu de arribbai faci a s'operadori de sa pubblica amministratzioni e scioberai sa limba. Custu est unu atru, est un'atra possibilidadi, però tocat a nai sa beridadi, nosu cumenti a populu no, candu arribat sa sa primu cosa chi fadeus est passaus a s'italianu, in in sa chirca linguistica chi est stetia fata no nc'est prus unu logu aundi diaberus si su sardu est sceberau prus de s'italianu, fintzas cun sa genti manna, is antzianus, is becius, is sardus chistionant in italianu. Però custu non bollit nai chi non depeus torrai a imperai su sardu puru in situatzionis chi no aundi non seus prus abituaus a dd'imperai. Est craru chi su stadu no est non nci pentzat, no deu non pentzu nimancu chi bollit mali a su sardu e a is sardus, podit essi, ma sa beridadi chi non si ndi frigat, no non tenit nisciunu interessu a ponni dinari e a s'agiudai, o s'agiudaus nosu intra nosu, opuru su s'Italia s'Italia at fatu sa lei cuatru otu due, est ingunis, ma scieus puru chi at nau chi su sardu no est una limba de minoria de primu livellu, ma comente su su frantzesu su tedescu in in Trentino in Trentino Alto Adige, duncas seus in unu una ispetzie de situatzioni aundi no seus ni petza no seus ni Come si narat? Ne ne pisci. E duncas tocat tocat a ci ponni dinari ci ponni fintzas conca po biri comenti fai, fintzas po si costringere su Stadu a ponni dinari. Nc'est totu unu traballu de isboligamentu tecnologicu chi, po esempiu, po nai, cun su dinari de sa Fondazione di Sardegna, S'Academia est fadendu, fintzas sa Regioni Sardigna est ponendu dinari po fai unu bortadori o unu programma po s'arreconnoscimentu de su sardu, po fai fai totu su sa su su traballu chi seus candu deu chistionu cun su cun Whatsapp po su po fai sa sa bortadura o po sa trascritzioni de su fueddu miu in d'una in unu messàgiu Whatsapp, nc'est una tecnologia, tocat a pagai genti, e nc'est genti chi est traballandi in sa s'Universidadi de Casteddu, ingenieris, chi funt fadendi unu traballu de importu, eris m'ant fatu intendi s'intelligenza artificiali chistionandi in sardu, narandu piragotta piragroa, dogniunu a domu sua. Ant postu is fueddus in in sardu e s'intelligèntzia at chistionau in sardu e est spantosu e ti fait biri cantu possibilidadis nci funt. Candu nosu circaus po chistionai de de sa de su sa cuncretesa, candu nosu circaus de de fai chatting in sardu, de de iscriri whatsapp, is messàgius whatsapp in sardu, Est est una batalla, poita si mudat totu is fueddus, deu circu de, ti passat sa gana, ti passat, poita, poita no eus fatu unu programma po fai su scioberu sardu, depis arreconnosci chi est sardu, duncas non mi depis mudai is fueddus, si apu scritu arricu non mi depis mudai in riccio, no no apu scritu arricu, non est ca apu scritu riccio, Poita pensat, custu non scit scriri italianu, ddu depu mudai. mudai. Duncas tocat a ponni genti a traballai, ci bolit dinari, ci bolit dinari po fai custa cosa. Ma si sigheus a artziai su livellu, nosu depeus ponni su sardu in iscola, comenti materia no sceti de imparai, ma ma limba po fai letzioni in sardu. Seus in sa cunditzioni giuridica, politica de ddu fai? Tocat a nai sa beridadi, no! Sa lei, Tonio fit chistionande de sa lei de su duamilla e dexiotu, sa lei de su duamilla e dexiotu narat si depit fai custu custu e cust'aturu, ma sa beridadi chi nosu oi, po su fatu chi no nc'est sa ratifica de sa Carta Europea de is limbas de minoria, po su fatu chi nosu no eus postu In su cuarantotu su sardu in su stadudu, non seus a pustis de annus e annus de batallas cumentzadas da tziu Giuanne Lilliu, tziu Frantziscu Masala in su millenoixentusetantanoi, seus galu innoi sentza su sardu in su stadudu. No nc'est sa cooficialidadi de su sardu cun s'italianu, seus pistandu abba Poita no nci no nci no nci dd'eus a fai a ci fai imbucai su sardu in iscola si no teneus sa sa legitimatzioni giuridica intro su stadu italianu, o fadeus s'indipendentzia, deu seu po fai s'indipendentzia, ma in su matessi momentu poneus custu tipu de de arreconnoscimentu a intra is is iscritus, is documentus chi chi contant. Ma no ddu teneus. Immoi unu, su diretori de s'ufìtziu regionali de sa de de s'ufìtziu scolàsticu regionali, chi est unu comente unu prefetu po sa scola, tenit prus poderiu issu chi sa Regioni Autonoma de Sardigna. Tocat a nai sa beridadi, nosu non seus soberanus in domu nostra. Ddu podeus nai? Certu chi ddu depeus nai, no est chi si depeus Ponni, immoi benit m'arrestant, chi chi siat. Ma ita depu nai, chi teneus su poderi de fai totu su chi chi 'oleus fai, ma sa beridadi est chi no ddu teneus fintzas poita seus in pagus chi ddu boleus diaberus. Sa beridadi chi candu andaus a biri fintzas a comenti votat sa genti, po nai, no est chi sa genti andat a donai sa sa cunfiantzia a chini pentzat a custu tipu 'e cosas. E a bortas nc'est puru chi candu s'arribat a su momentu no no nci s'arrennescit a ddu fai. Duncas, canta genti podeus ponni intra s'iscola a insegnai s'italianu, su sardu? Funt est dinari eh. Deu no sciu cantu cantu funt is insegnantis de italianu, pigaus su numeru de insegnantis de italianu E fadeus insegnai de sardu canta genti donaus traballu a fulliadura. Craru chi fintzas in custa situatzioni tocat a ponni dinari meda, su stadu no at a donai dinari, duncas nc'est un'atra chistioni, comenti nosu comenti a sardus arrennesceus a produsi prus prus prosperidadi po pigai custa prosperidadi e dda ponni in su sardu in sa in s'iscola, poita immoi si tui naras ad unu sardu mesanu, medio, il sardo medio, tocat a ponni dinari in su po su sardu, ti narat, e certu, po est sa primu est sa primu chistioni, cun totu is casinus de sa sanidadi depu ponni dinari in su in su sardu. Poita su sardu pentzat, dinari no nci nd'est e duncas depu scioberai sa prioridadi. E sa prioridadi no est mai su sardu, no est mai sa cultura, no est mai s'istrutzioni. E duncas tocat fintzas a tenni prus dinari e a cumbinci sa genti a a dda ponni po sa cultura, po sa limba e po sa po sa storia nostra. Nc'est un'importu commerciali. Oi no nc'est binu in Sardigna senza nùmene in sardu. E fiat ora! Ma candu eus a tenni puru su crannatzeri, poita ca non ci, segundu a mei Tonio, non ci bolit meda, si unu cumintzat a ponni crannatzeri o braberi o su chi est, a sa genti ddi benit, poita si dd'agatat, e aundi ses andau? A su braberi, e poita, poita si tzerriat braberi, nc'est iscritu. Gei ti benit prus facili fintzas a ti fai unu vocabolariu, fintzas cun fueddus chi unu no pentzaiat chi fiant mortus, ma nc'est puru sa curiosidadi, cioè si naraiat de aici, nc'est unu fueddu po nai la gelatina, ih! Ma duncas custa custa limba est sempri stetia capassa de de inventai e de e de agatai is fueddus po sa modernidadi, naraus, poita non creu chi in su s'edadi mesana ci fiat sa sa gelatina, podit essi chi ci fiat sa frabica, ci fiat s'ollu po po is pilus, però gelatina non non ci fiat. Oh, po a mei sa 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 gelatina, cumenti cumenti chi fiat su fueddu? Mantechina. Mantechina, come sa mantega. Sa mantechina a mi a mimi non mi srebit, però su fueddu podit sempri torrai torrai utili. Su turismu, ma comenti fait a fai turismu senza limba sarda, senza sa diversidadi de sa limba? Sa genti andat, nosu andaus Tui immaginau chi ses andada in in Polonia, ma tui ti dd'immagini in Polonia e totu chistionant italianu, piticas, cioè, ma ita nci andu a fai, giai est sempri sa matessi cosa, no, sa genti depit benni innoi po intendi chi est in d'unu logu diferenti, e su logu diferenti ddu fait fintzas chi tui arribas e intendis unu sonu diferenti, intendis chi nc'est una limba, una limba atra, ci fiant, ci funt meda limbas in Sardigna, ca gratzias gratzias a Deus teneus meda Meda limba. La trasmissione dei saperi, ah, is connoschentzias antigas funt de importu, dogna tanti torraus il biologico, ma cumenti tui bolis fai agricoltura, massaria in su tempus de oi senza sciri totu sa cualidadi de piras, canta piras teneus in Sardigna? E tui 'olis fai agricoltura, massaria, sentza sciri totu sa sa variedadi. E comenti dda scis sa variedadi? Cun is fueddus. Fueddus sardus funt comenti una ispetzie de di tesoro, est scusòrgiu de totu sa sa sabidoria de genti chi prima, antis de nosu po annus annus, seculus e seculus, ant fatu traballu in Sardigna. Craru, cun sa massaria o cun su pastoriu est prus facili, ma sa beridadi est fintzas su picaperderi o sa su tessingiu o totu is atrus, canta richesa nc'est in sa limba chi podit fintzas essi de importu po su chi depeus, po su traballu chi depeus produsi cras. E poi nc'est totu su mundu scit chi prus limbas Unu tenis, comenti narat su diciu, meda meda limbàgios sabidoria, meda limbàgios connoschèntzia. Is sardos giai ddu sciiant su chi is istùdius, is chircas neurològicas si narant oi, si unu tenit est plurilingue est prus abistu, fintzas at unu vantàgiu contra a s'Alzheimer. Tenit sa possibilidadi fintzas de agatai prus traballu, deu seu professori aintru de unu cursu, si tzerriat Lingua e Comunicatzioni e depint bessiri piciocus e piciocas chi a su mancu scint cuatru limbas, a su mancu dd'ant a pigari a traballai poita scint is limbas. In su turismu, torraus a su puntu, a su contu, ma si tui andas al Forte Village E pentzas de traballai sceti sciendu s'italianu, non ti pigant. Poita si si tui scis s'italianu, su sardu, s'ingresu, s'arabu, su russu, nc'at prus prus possibilidadi de traballai. Duncas, comenti si fait totu custa cosa? Si ddu naru un'atra borta, nc'est meda traballu politicu, mi diat praxi a nai chi dd'eus a fai e dd'eus a fai de pressi, sa beridadi chi No sciu si si sa Sardigna est aici e si sa sa cumenti si narat sa percetzioni de sa prioridadi e de s'importu de custa cosa est aici cumpartzia, certu chi po deu potzu chistionai po a mei totu su chi si podit fai e chi deu potzu fai dd'apu a fairi e depu a fairi fintzas cun s'agiudu e fintzas ascurtende Atrus, comente a bois, chi donant bideas e donant coràgiu, atriviu e donant donant una una fortza po sighiri a andai a innantis. Gràtzias. Gràtzias Franciscu. E nc'est de nai chi mancai a bortas sa sa Regioni e su Stadu italianu pongiant dinai, a bortas. sa genti no no torrat sceda. Deu m'arregodu candu fia assessori a sa cultura de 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 su comunu de Biddaxidru, nc'est cosa chi Marina, fortzis eia, prova a studai su microfunu, poita mi parrit chi est torrendu sa boxi mia. Prova, e aici andat beni. Fia narendu, candu fia deu assessori a sa cultura de su comunu de Biddaxidru, sa sa provincia de de su medio de su Campidanu de mesu iat postu dinai po is atividadis commercialis o is butegas po fai sa s'insegna in sardu E dònnia butega chi 'oliat s'insegna in sardu bastàt a fai sa domanda a sa sa provìncia e sa provìncia castiàt su botzetu e donat su dinai. Beh, in bidda seus arrennèscius a ndi fai una sceti. E e atividadis nci nd'est, nci nd'est medas, ma a dolu mannu no funt stètias o no ant cumprèndiu sa s'importu de sa cosa o no no ddu sciu poita E su fatu est ca una sceti, in d'una bidda de cuindiximila abitantis, at pigau su dinai po fai custa insegna. Duncas tocat a ndi scidai fintzas a sa genti. E po ndi scidai sa genti, e imui andaus a fai fueddai a Carlo Porcedda, po ndi scidai sa genti nosu eus fatu, nosu de Academia de su Sardu, gràtzias a su dinai de sa de sa Fundatzioni de Sardigna, e a su traballu de sa prus parti dd'at fata Stevini Cherchi e Andria Picciau chi funt deus ex machina, ddus tzerriu deu, de su progetu sardu puntu wiki, Andria Picciau est ingegneri sotziu de Academia de su Sardu, issu bivit in Cambridge in Inghilterra, e at fatu totu sa parti informatica e Stevini Cherchi at ghiau totu sa truma chi at traballau a pitzus de custu progetu. Ant traballau fintzas una pariga de piciocus sardus, Giorgia Serpi de Seddori, Frantziscu, si narat Frantziscu de Aristanis, Atzori de Aristanis, e un'atra pariga de piciocus, issus ant pigau fintzas u' pagheddu de dinai chi ddus eus donau nosu, ddus eus pigaus a traballai a cumenti traballadoris, duncas eus fatu girai pagu pagu de economia nosu puru, gràtzias a sa Fundatzioni de Sardigna. E custu progetu sardu punto wiki seus circhendu, cumenti fiaus narendu custu mengianu, seus circhendu de dd'adelantai in totu sa Sardigna po circai de boddi fueddus, maneras de nai is fueddus, de pronuntziai is fueddus po aumentai sa mannaria de su de su de sa connoscèntzia de sa lingua sarda. Duncas, Carlo, chi si 'olis amostai a cumenti funtzionat sardu punto wiki, si dd'amostaus, aici 'osatrus puru puru bieis cumenti est facili a s'assentai e a traballai cun custu giassu. Gràtzias, ti potzu pediri de proietai in cussu schermu? Intzandus, custu mangianu is chi m'ant pretzèdiu ant chistionau de sa possibilidadi de spagnai e pinnigai totu totu su scrusoxu totu su scrusoxu de de sa lingua sadra pinnighendi totu su bellu de dònnia chistionada chi nc'est in dònnia bidda. Custu no 'olit nai chi sigumenti in Sardigna nci funt trexentusetantaseti comunus nci funt trexentusetantaseti sadrus, no nci 'olit unu geniu po ddu cumprendi. A craru, po dda fai a strinta, ant giai nau totus che podeus pratzì de manera lestra, e no est custu su momentu de spricai poita, su sadru in duas macro-bariedadis, chi est su campidanesu e su logudoresu nuoresu. Dogna bidda podit essi bitiu a una de duas macro-bariedadis, deu seu deu seu biddaju, seu de Giauni, no pentzu chi su giaunesu siat sa lingua prus bella de de sa Sardigna, craru che est diaici, però no si ddu nau. Sciu che su giaunesu est unu dialetu de su campidanesu, chi deu chistionu in giaunesu seu siguru chi andu a Mogoro, andu a Sant'Antiogu, andu a Crabonaxa, a San Vito, nemus tenit barrancus de mi de mi cumprendi. E chi scriu però a sa giaunesa, chi au u' testu scritu a sa giaunesa, capassu chi tenit cancu barrancu. Chi invecias andu u' pogheddu, fatzu u' passixeddu agoa. No naru chi su giaunesu est su sadru prus bellu de su mundu, ma sciu chi fait parti de custa varianti subra-dialetali de chi si zerriat campidanesu, sa potzu chistionai cumenti seu chistionendi immoi, in Cuartu. Potzu scri in sadru scritu beni e mi fai a cumprendi. Puntu importanti, no est chi est su standard e duncas totu s'atru est a scavuai. Custu fait contras, andat contras a dogna cuncetu de calisisiat linguista chi podit chistionai de una lingua. Ivi per cui su sadru est diaici. Parteus da su giassu. Custu mangianu nci fut una traballadora de su portalitu chi at fatu una pregonta importanti, ma no est chi su giassu sardo punto wiki chi eus cuncodrau e presentau ocannu passau tenit cancu barrancu, cancu longaria de fai antis de si podi arregistrai e ddu podi usai? No. Insandus deu partu propriu da zero. Deu imoi seu in su giassu, in su mentri chi bessit, e fatzu, intru in su giassu cun cun unu nomi nou, pigu una mail chi no est mai stetia arregistrada, ananti a s'atru, chi pongiu sempri ci pongiu u' minutu e mesu No connosciu barzelletas de unu minutu e mesu, duncas s'apu a nai cumenti si fait. Andu, registrati, su su giassu sardo punto wiki dd'eus nau fintzas a s'arroscidura. Sardo punto wiki, registrati. Inserisci il tuo nome utente, mi potzu tzerriai puru Carlo Conferenzio, anzi, lassaus Carlo, password H, conferma password, ah, otto parate, HH, no, aici sonat mafia. Scriu Porcedda, conferma password Porcedda, indirizzo email Porcedda Carlo 913 No è su sentzicorredu chiocciola gmail punto com. No, no, non dd'at pigau. Apu nau ca ci fuit unu minutu e mesu chi unu est bonu. Cabaus, no sono un essere umano. Bene. Sì. Clicca sulle immagini contenenti un gatto. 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 Su sribone. No, su sribone si nunca nca seu intelligenzia artificiali chi craccu su sribone. Prossimo. Ah, non, non b'at Gatto. Gatto. Ci seus? Perfettu. Crea un'utenza. Ed è giai fatu. Deo bolendi potzu giai navigai in su giassu diaici nci apu postu quindixi segundus, gatto permettendo. Chi 'ollu podi arregistrai, potzu circai u' fueddu po nai, ariseu dd'apu fatu mesa brulla cun Claudia, cun picioca mia, e seu andau a nai, in bidda naraus Srindia, po nai chi mancai podit essi Srindia, Sindria, cumenti ddu 'oleus. Andu innoi e circu Srindia. Ok. Srindia est cumenti ddu naraus in bidda mia, no naru che Giauni siat sa bidda prus bella, mancai siat cussa. E mi bitit a su fueddu Sindria. In custu giassu eus circau de sighiri su chi at fatu Stevini Cherchi candu at fatu su libru de is primus milli fueddus, sighendi sa propriu logica, in bidri campidanesu, arrubiu logudoresu nugoresu. Innoi, a primu, a grussu, funt scritus is chi eus scioberaus che a standard, che no est lei po sempri. Sighendi su mori etimologicu e de spainadura in sa Sardigna est stetiu fetu unu scioberu da su Boddeu Scientificu de sa Lingua Sadra, meri de chi est Stevini Cherchi, chi est cosa acetei e cussu. E in prus, po dogna fueddu nc'est su chi naràt professor Pier Giorgio prima, narendi che po dogna fueddu tocat a scioberai e scriri, custu est nomini femininu anguria e a pabas de sa frecixedda, de sa freccia, nc'est Sindia chi est una varianti no standard de su logudoresu nugoresu che bitit a Sindria e Srindia chi est cussu de sa bidda mia. Intzandus, e custu nc'est po unu biaxi niaxi mannus de unu sciacu mannu de fueddus, chi est sempri amanniendisì. Cabu a basciu. Nci funt is audios, po custu fueddu nc'est giai una personi chi at arregistrau cussu chi est su standard de chi eus scioberau po Srindia. Sindria. Andat beni. E custu est stetiu scioberau che standard. Moi deu, chi seu in custu aposentu, poi deu seu de Giauni, andu E innoi in susu nc'est scritu, Audios, cumenti ddu pronuntzias in bidda tua? Mandasì unu audio. Craccu su mandasì unu audio. No mi ddu fait fai poita che no seu arregistrau. Duncas. Po po cunfirmai sa registradura depu sceti andai in sa mail cosa mia. E donai sa cunfirma. Che cracu u pulsanti intras in sa mail e ci ses. Fatu sceti che Sempri poita ca non seu grandu chistionadori, mi seu scaresciu de mi ponni sa mail in su cellulari. Ci bolit unu segundu, unu clic, una cracadura. Po registrai abastat andai innoi, cracca e inghitza a registrai. Deu potzu andai innoi in su telefonu, in su computer e nai. Consenti? Srindia. Mi ddu fait torrai a ascurtai, aprova cust'audio, chi mi praxit. Srindia. Perfettu. Aprova cust'audio. No dd'apu donau s'ok in sa mail quindi no mi ddu fait stravai. Est unu diciu? Anzi, a cali fueddu bitit custu? Bitit a su fueddu e scrisi Srindia, o Sindria, o su chi ti parit e praxit. Est unu diciu? No. Chi est unu diciu depis scriri su diciu intreu. Chi ses unu spertu de linguistica, cosa che deu no seu, potzu puru scriri in IPA cumenti si scriit su fueddu. No seu bonu, no ddu scriu. Nci at essi cancunu mellus de mei capassu de ddu fai, ddu fait. No mi 'ollu sostituì a unu linguista, cosa chi no seu. Nòmini de su fueddadori, mi sravu che a Carlo Porcedda. Logu, custu est de importu meda, deu depu ponni de innui seu. Cricu su logu, cracu su logu mi fait scioberai in su listòngiu de biddas de sa Sardegna de innui seu, Giauni, macro-variedadi, chi podit essi campidanesa, logudoresa o chi seu siguru, seu siguru che po nai est unu fueddu chi si usat in totu sa Sardigna, Ditzionàriu, po nai, nau che ballit po totu e duus. Notas, che funt cunsillus o annotas po nai, dd'apu intèndiu de ajaja mia, no seu siguru de s'acentu chi apu postu, ddu scriu innoi, me is notas, e ddu mandu. Inguni, a palas de custu giassu, nc'est genti chi ddui traballat, genti scienti, genti sàbia prus de mei, chi sciit chi su chi apu fatu est una cosa tanti po fai, poita unu, po ddu nai a brulla, podit mandai u' fueddu mau, podit arregistrai una brulla, podit nai che custu est u' grifoni. Antis de essi pùbricu, sigumenti circaus de fai unu traballu fatu beni, nci depit essi cancunu a palas chi averiguit chi sa cosa siat beni fata. Chi sa cosa est beni fata, est fata. Non nc'est nudd'atru de fai. Ok, ok, spaciau. A arregistrai unu fueddu nc'est postu unu minutu. Una 'orta chi unu s'est arregistrau, podit partì chi 'olit cun d'u' atru fueddu. Unu s'iat a podi partì puru chi 'olit fai totu is fueddus de sa bidda sua e scriri a b tipo apadocai. Che bitit su fueddu badalocai E ti narat, e tui quasi parti cun d'u' atru fueddu, a ndi fai cincuanta ci bolit cincu minutus, a ndi fai centu ci 'olit centu minutus. Che no biri chi fiais atentus. E ci funt fueddus meda, mancu ddu fai aposta po custu puru funt medas, e ci funt u' sciacu mannus che de fueddus de bidda in bidda che mudant sceti po una consonanti ma est sempri su propriu fueddu. Prima deu apu nau abadocai che m'est capitau ainnantis, no est chi mi ddu fut progetau, e abadocai tenit che a standard badalocai po su campidanesu, badalocare po su logudoresu. Labai cantu ci ndi funt totu diferentis. Immaginosidda chi si ddu eus fai vocabolariu po dònnia bidda, cioè iaus a bessì macus. Unu iaus a bessì macus poita no iaus agatai mai su fueddu chi si srebit po scriri unu libru. E segundu iaus a bessì macus poita si pigant po macus, poita ca est su propriu fueddu. Ma custu est unu. Po cosas meda cumenti podit essi mancai Is bestias, is animalis, po nai benturgiu che est s'esempiu chi prus eus fatu in dogna logu. Castia cantu cantu variedadis de fueddus nci funt po nai sa propriu cosa. Diferentzias de custa arratza no funt sinonimus, no seu narendi che depit essi o pota o enna, cumenti prima eus nau cun Antonio Pani, poita ca innoi est prus spainau porta e at fatu beni a ponni porta, ma no seus narendi chi Benturgiu est giustu, benturzu est sa sa varianti suvradialetali de imperai, ma chi nc'est unu sinonimu est u'atra cosa, enna e porta funt dus fueddus diferentis chi portant sa stessu su stessu sentidu. Cimitero e camposanto est sa propriu cosa, però no est chi nc'est unu giustu e unu sbagliau, funt sinonimus. Nosu, segundu custa arratza de arraxonamentu chi eus fatu, non seus circhendi de bitiri totu is fueddus a un'unicu fueddu, ma totu i mo mi nci fuit, tengiu su fueddu in sa punta 'e sa lingua, is formas, no, ma funt diatopicas, is diatopicas de su propriu fueddu a unu fueddu, de manera chi chi deu depu fai unu libru de gramatica, no potzu fai unu libru de gramatica de su giaunesu, no potzu fai unu libru de gramatica de su seneghesu, de su pauesu, poita ca mancai ponint sa R in logu de sa D. E cumenti fadeus? Chi est sa domu editora chi podit fai unu libru? Chi est chi podit fai maistu? Stait a su maistu a nai che cussu fueddu in custa bidda si narit aici. Nemus si podit pentzai chi in in Toscana su maistu andit de is piciocheddus e narat no, si scrivet casa ma si pronunciat casa. Ma candu mai? E custu est cumenti funtzionat su giassu sardu puntu wiki. Nosu cumbidaus a totus a s'arregistrai. Unu minutu, sighendi is pisitus, a bortas a pedis de lionis, a bortas a pedis de bicicletas o semàforus. Ma una 'orta fatu custu scioberu, podeis partiri cun custu. Sa punna nosta est fai de manera chi in pagu annus, no in cent'annus, no in bint'annus, prus pagu puru, in dus cantu in duas pariga 'e annus nci siant arregistraus unu sciacu mannu de fueddus, genti de s'universidadi, genti de is assòtzius, linguistas, podint andai a averiguai e nai custu est fatu cun sentidu o no e de ingui partiri po podi fai una grammatica ma poderendi puru su lessicu de sa genti. No potzu pentzai de nai chi in dogna bidda andu a Giauni depis nai depis nai benturgiu perché in bidda mia ti ant arrì in faci depis scriri benturgiu ma chi unu narat untruxu andat beni e in custu unu podit agatai non sceti sa varianti standard ma cussa de sa bidda tua chi tui connoscis una manera diferenti de ddu scriri e custu su scruxoxu de su giassu andas e podis aciungi sa manera chi tui scis chi est imperada po nai cussu fueddu. No mi 'ollu scioloriai meda, chi nc'est calincuna cosa chi non s'est cumprendiu seu innoi a disponimentu e chi bolit. Fait a biri sa registratzioni chi as fatu, a biri, a dda biri a cummis. Immoi no, poita ca depit essi averiguadu de s'arresponsabili scientificu. E cantu tempus nci 'olit? E tocat a biri cantu est su traballu de fai, poita ca torraus sempri a su discursu che a fai custa batalla, cumenti ant nau atra genti prima de mei, u' pogheddu dd'apu atzinnau, iat essi bellu chi nci siat una cosa chi benit a pabas de sa consulta, famosa consulta che seus circhendi de biri chi esistit de su mancu dex'annus, A segundis de sa de sa consulta nc'at a depi essi unu boddeu de personis, deu pentzu, averiguadas de sa Regioni sendi chi ci siant parametrus po nai chi tui ses capassu de scioberai chi ses chi est fatu beni o fatu mali, però iant a depi essi medas. Invece a fai custu traballu, nosu chi seus assotziu de volontarius, a craru depeus ponni dogna minutu chi non teneus imperau po sa familia, po is amigus e su traballu. Sigumenti funt binticuatr'oras e su mundu de oi si pigat po su traballu no ot'oras a sa dì, ahimè pigat ot'oras prus su viagiu de andai a torrai, prus su straordinariu, prus papai e dromì, no s'acudit a fai custu traballu a lestru, dificili pretendi chi custu arreconnoscimentu bengiat fatu in su giru de una dì, de duas dis, ma fintzas de una cida. Podit essi però chi chi custa arratza de arraxonamentu intrit in sa modalidadi standard de pigai custa arratza de traballus, intzandus sa Regioni, no ddu sciu, su Stadu, u comitau, cancu volontariu, cancu miliardariu chi pigat a coru sa chistioni, ponit su tanti, non tanti de fai arricai cancunu, nemus si 'olit arricai de sa lingua sarda, Stefani, ti 'olis arricai? No, mancu Stefani si 'olit arricai. Nc'apu spendiu meda. Seus totus ponendi dinai po fai custas cosas. E chi ci. fessit sceti su tanti de ti torrai paris, ma non po propriu po ti torrai paris e po pagai cancunu cumenti eus fatu, poita parti manna de custu traballu, custu nomi, custa cosa scrita chi bideis, chi immoi est fata, parit chi po dda fai siat stetiu semplici, inveci est stetiu casinu, perché po scriri custa cosa no est chi unu scit totu cussas variantis, depit pigai dexi vocabolarius, Su pitau, rubatu, putu, un'atra pariga chi nimancu m'arregodu su nomi, depit pigai dexi vocabolarius, ddus arregolli totus, circai fueddus e ddus scriri a manu inguni. Po dogna fueddu capassu chi ci 'olit binti minutus, chi no ci funt duamilla fueddus, pentzai is oras de traballu chi ci funt stetias a pabas. Pentzai che parti manna de custu traballu est stetiu fatu totu in donu, po de base, nemus ci at guadangiau unu euru, cioè non si dd'at fatu fai nemus chi non sceti su machimi. E sa passioni e machimi spesso funt andant impari. Chi custa cosa fessit istitutzionalizada o o prus simpri puru, ci fessit sa possibilidadi de pigai unu giovanu chi cumprendit de sardu, che non dd'ollu fai deu, Tenit binticincuimilla paginis fatas, cumenti cussas, cioè, si fatzu pentzai su traballu chi nc'est a palas, fatu de volontarius e de una pariga de traballadoris. Chi custu fessit fatu da cuindixi piciocus de bint'annus chi cumprendint cumenti traballai a lestru cun su computer e ndi scint de lingua e tenint mancai sa capacidadi de studiai una pariga de vocabolarius Sfolliendiddus, eh, no est chi depint sciri a memoria, cantu ci 'olit a fai dexiotu tantis su traballu chi eus fatu? Nudda. Nosu dd'eus fatu circhendi de de si segai pagu pagu tempus de sa vida privada, ci seus arrennescius a fai custu e spereus de ai ghetau, torru a nai, sa fraria po fai partiri su fogu de de custa arratza de chistionis E chi cancunu bengiat a sighiri, chi bengiat po fai cumenti a volontariu Deus si ddu paghit, chi benit pagau poita ca teneus risorsas, nosu ddu pagaus. Pensu di ai nau totu, chi nc'est calincuna duda beni meda. Sa lassu su logu no no si podit. Grazie. Gràtzias a Carlo. Seus acanta de fai lassai chistionai a Marina, antis de fai chistionai a Marina 'ollu fai torrai a biri su spot chi eus biu custu mengianu, no dd'at biu Franciscu, no dd'at biu mancu Marina, custu est unu spot chi su studiu dentisticu de Alessandra Pinna, no dd'at biu at fatu po Netflix e po innoi nudda nudda de nai. Issa dd'at bòfiu fai in sardu e Netflix non si dd'at lassau andai poita ca at nau aici, chi ddoi est ddoi funt argumentus de saludi de sanidadi, custus depint essi veicolaus in linguas chi funt arreconnotas, su sardu no est una lingua arreconnota e duncas non si dd'ant lassau andai. Deu si ddu fatzu biri. E deu no, est unu mesu scandalu custu. Duncas. Vabbè, fai tu partire su me. No, no, non fai, non fai. No. È perché non poteva fare due cose a pari, ci deve essere uno che stia più capace di tu fai. E barra fama bint'anni, duamilla annus. Ddu fadeus sì. Sardigna, terra spantosa e sulena che s'imprassu nostru. In custa terra ùnica nosu dotoris de i dentis traballaus cun incuru e passioni, che is manus spertas de un'artisanu chi intritzant is filus, aici nosu sestaus dogna arrisu faendiddu ùnicu a comente s'ìsula nostra, Alfa Studio Dentistico. De bint'annus a caderai sa bucca tua. E custu nd'est potziu andai a pitzus Sardigna, de terra Netflix. spantosa e. Est cosa de importu a sciri custu, eh. Duncas, Marina, mi intendis? Buonasera. Bonasera a tui. As a fueddai in gadduresu o in logudoresu? In gadduresu. In gadduresu, andat beni meda. Duncas, Marina s'at a fueddai de de su traballu chi est fadendi, poita chi at chi at scioberau de fai custu traballu, e ita 'olit nai a essi influencer me is medias e ita funt fadendu is atrus influencer puru de is linguas. Prego Marina. Volia cumpartiri lu schermu meu. Duncas. Tutti. Prova lì. Lo No? Ah, eh, agatadu. Ok. Non ti ddu lassat fai? No, no, non me lo faceva perché, perché mi dice che non ha dato autorizzazione alla registrazione dello schermo, ma vale dell'aiutata non comprendo perché mi dice, mi tornano che non ancora. Eh, così. Ecco, Forse Giovanni? Forse deve uscire, che fai? Si e tornare a iniziare. Trova Marina, aspetta che guardo, eh, potevo provare e fai aici. Assegna come organizzatore. Esatto, commento co-organizzatore. Prova lì Marina che ci la fai Simone. Marina? Sobutorra 15. Aspetta, vediamo organizzatrice. Ecco. Ecco. No, questa è mia. Ah, ok, questo è il tuo. Aspetta, vediamo giù. Come sei coorganizzatore. Aici, Mameda. Mameda, assegna coorganizzatore. Prova lì. Per ora ti batte ancora di mano, quindi fa cosa spiritosa. 33. Eia. Ok, dico a te. Vedete lo schermo mio? Sì, sì, depis cambiai però su chi ses cumpartzendu. Devi cambiare, devi cambiare la, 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 la finestra che stai condividendo. Adesso stai condividendo la finestra di, di Zoom. Devi scegliere, devi fare interrompi condivisione. Interrompi condivisione. Sì, poi scegli di nuovo condividi e devi scegliere quale finestra devi condividere. Ok, condividi. Schermente. Magari dite il computer mio, giusto? Sì. Esatto. Però no. Magari sono uscita però. Con uno sei uscita, sì. Stai parlando con uno uscito, cerchi con Mannella se stai parlando. Hai di nuovo condiviso lo schermo? Sì. Ma hai aperta la finestra che devi condividere? O hai Certo. soltanto Zoom aperto nella PC? No, no, è aperto. È strano, ti dovrebbe dare la possibilità di scegliere quale finestra condividere. Lo schermo mi deve Quale, sì, quale, quale schermo condividere. Tutto canto, devo condividere, devo condividere conversione schermo. Se no mi mandi le slide via mail Oh. e le, No, le, le faccio no, girare. perché non posso navigarle così. Mm. Non li posso toccare se tu l'hai tu. Ah, certo. È questo l'imbroglio, perché se io compartiglio tutto lo schermo, poi mi si blocca e non posso andare con dello PowerPoint non della vai. Scusate, eh. Provo a risolvere questa cosa da sola e da poi torno, così. Mm-hmm. Mm? Vabbè, ok. Eh, se no vi faccio perdere troppo tempo. Ah, vabbè, noi intanto cercavo di fare una pregunta, che qualcuno tiene di qualcuna pregunta, e insomma si chi Marina eh, ha risolto il suo, suo problema. Ci fonti pregunta se posso chi non ha, o sai mu, o qualcuno tiene di qualcuno considero. Mm? Cari potentessi in maniera de donai valori a sa lingua sarda. Deo si canai a fare questa pregunta. Poiché che Deo si è convinto che prego. Devi su nomi. Giacomo Casanova. Signori, buonasera. Io non so se voi leggiate nei social il mio nome e cognome. Scrivo molto sulla Sardegna, scusate se parlo in, in italiano, eh. Potrei parlare anche in sardo. Mi viene spontanea chistione in sardo, come tornò sul professore prima se ti imparava cosa che non si doppia imparare. Devo scrivere mele in sardo, però è un sardo che non mi ha imparato nessuno, da preparare sarruga. Però mi criticano, chi mi critica? Gente che laureata, gente che ha fatto il corso su, poi scrive in sardo. Anziché mi dai, bravo, sì, che, però questo non si scrive a si scrive a ICI. No, una critica. Se sono già a quattro critiche, legge, brutta, una femmina non può scrivere a ICI, non è bello. Non faccio il suo nome, perché il suo nome mio è Giacomo Casanova, sono uno signore, non lo posso fare. Niente. Poi moi mi primo di aici, però questo è un avviso con questa signora. Si tiene coraggio per essere a fuori, se non parla in Svezia. Grazie, scusate lo sfogo. Grazie. Beh, custa de strocci est una cosa chi is piciocus ant ant nant a fitianu. E si, is antzianus, sa genti manna, sighit a strocci is piciocus, e non si dice così, ita ses narendi, chistionendi in sardu ses. E a dolu mannu, a dolu mannu incapitat, incapitat meda. E a mei puru est incapitau, però apu imparau a no a mi ndi sbatti de custa cosa, poita ca cumenti apu nau bortas medas, candu andu in Inghilterra e chistionu s'inglesu, non est chi ddu chistionu cumenti est sa regina, ddu chistionu cumenti potzu chistionai, dd'apu studiau dex'annus, ddu chistionu beni, ma no est, no ddu chistionu cumenti unu inglesu. E sa matessi cosa tocat a fai in Sardigna puru, ddu chistionaus cumenti ddu podeus chistionai, poi chi tenit cuscièntzia e chi bivit in Sardigna depit tenni sa cuscièntzia de de andai e ddu studiai de prus, cumenti fiat narendu su professori Pisanu custu mengianu, nc'est sa manera de ddu studiai de prus, ma nc'est fintzas de nai cali est su benidori de su sardu Sa fonètica sintàtica, su su benidori de sa fonètica sintàtica cale est? At a depi abarrai o s'at a morri sa fonètica sintàtica puru? Ciao Franceschina, cumenti stais? Beni? Duncas bieus chi Marina, Marina, cumenti ses posta? Nci dd'as fata? No t'intendeus però. Arruta. Nci dd'eus a fai. Questi poteri forti. Poteri forti. Eh, seus in Cuartu, là. Su ghost, a mia est Massimo. Tonio, iast a nai, beni, beni Tonio. Però si fatu a cantada moi, ghetada. No, ma guarda, e voglio aggiungere una cosa, eh, apu intendiu su chi at nau Giacomo, chi pariat una cosa de pagu importu, ma no est de pagu importu, poita oi sa, nareus, su tresilli de superai est cussu de sa bregungia, Poita nc'est genti meda, su scriri scoviat cali est su livellu culturali de unu chi insoma 'olit in calincuna manera donai unu cuntributu, un'aportu, ma tocat a tenni su coràgiu de ddu fai, poita chi oi si frimat custa bregungia no andaus a perunu logu. Poita nemus nascit imparau, cussu de scriri su sardu est traballu, no est chi siat una cosa, unu a bortas si 'olit aventurai finas a ponni is acentus gravi o acentu acutu po cantu riguardat is fueddus chi chi si depint rapresentai, poita chi deu depu scriri beni est diversu de scriri beni e inguni si tocat a s'agiudai cun is acentus, ma custa est una cosa chi si podit fai a bellu a bellu, poita seus, est cumenti sa chistioni de sa de sa messarìtzia, purtropu oi nc'est benius de trint'annus aundi non s'est tramandada cust'arti, is antigus Tramandant s'arti de sa messarìtzia a is fillus cun su chi ant connotu de is ajajus insoru. Cun sa economia industriali totu custu s'est pèrdiu e chi oi depemus depèssimus detzidi de portai a innantis un'economia agricola cumenti a is tempus antigus no teneus nudda in is manus, nemus oi si podit imparai cumenti funtzionat custa màchina econòmica chi at at donau su pani a is ajajus nostus. E seus depius partiri, depius partiri sentza de tenni is ainas e sentza connosci is fainas. E intzandus custu traballu si depit fai a bellu a bellu. E a mei m'iat a praxi, torrendi a su discursu chi at fatu su professori, a fueddai de identidadi sarda, ma non feti sa lingua, a fueddai de natzioni sarda. Si no si no aturu deu ca seu oi cunsiderau unu cantadori dialetali. Crasi podit essi chi diventit unu poeta natzionali. Gràtzias Antonio. Marina est pronta. Duncas, Marina. Mi intendit? Si. Ti intendeus. E bidit lu schermo meu, avali? Si si. Perfetto, scusete eh, ma lu browser di Google s'est briatu cun Mac e no no faiat emissione. Tando, emu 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 fatu. Tando bonasera, scusete l'intoppo. Ringrazio prima di tutto l'Accademia de lu Sardu, Giuanni e tutti i passonisai chi ant faeddadu prima di me e chi ringrazio pa su traballu chi facini pa le lingue nostri e pa la cultura nostra chi a me m'appassiona bellu. Eo vorrei fare un, come dire, un conto a bellu più liceri, innanti invece, invece a chistu chi può essere, come dire, chista chi podiamo chiamare una tragina pop in questo momento, delle lingue eh, della Sardegna, delle lingue delle minoranze eh, linguistiche in generale, eh, soprattutto in questo luogo che abbiamo detto, so, eh, i social pa di motivi chi eh, abbiamo detto. Dunque, prima di tutto io volevo presentarmi come persona io, perché io mi chiamo Marina Milona, a dire la verità, e non Marina Meda, e sono nata e sono nata in Buduni. Eh, Buduni è questo luogo un poco particola- particolare linguisticamente, perché è perrato e spirrato in due comunità linguistiche eh, appagliati, ed è un della parte galluresa. E ehm, lui chi riteneva vivi e chi eh, magari dà una calata un poco come dire, particolare, ma eh, va, va un motivo. Io mh, sono imparando il gallurese a mano, io ci gioco ora da 20 anni, perché ci gioco in Lombardia, e non fai il gallurese con me, con la famiglia. Per me il gallurese è più una lingua sociale, una lingua di comunicazioni, eh, d'amicizia, culturali eh, e queste cose. Dunque, mh, aggiungo, come dire, un gallurese, fai un gallurese un po' sciambarato, un poco, eh, eh, un poco, un poco curioso, che non è, eh, come alcuni pensano, eh, la casa di, di Budoni. Mudi, come, come detto. Tanto Budoni, Budune, appunto, è questo luogo che eh, eh, un nata io che appunto è, è, è spirrato in queste due parti, no? E queste sono una delle, delle bidesi, delle lingue eh, della Sardegna che eh, degli occhi vivono insieme e vivono eh, pure in, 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 in stessi paesi come, come siamo noi. Dunque, la parte di sopra è la parte galluresa o cossa e anche è la parte salda che fa i logudorese, perché eh, pur si Budoni è la lazza della baronia, i saldi nostri faegani logudorese. E eh, chi ci va a dire che eh, quando mi perché a eh, intende in gallurese dicendo costo, costo in gallurese, un de noi vuol dire gallurese. Passora, lingua gallurese, si dice pure costo. Infatti quando abbiamo di invitare il costo della Corsica, delle volte facciamo un po' di confusione, no? Eh, e non caemo di, di dirla proprio così, il costo della Corsica, perché se no il costo per noi è il gallurese. E invece il saldo in gallurese vuol dire chi fa dallo saldo. Non vuol dire, eh, non vuol dire solo proprio della Sardegna, tanto siamo tutti noi saldi, ma quando parliamo di lingue è lì chi faeddano eh, lo saldo. E eh, infatti, se dottor Re, no, scusate, una cosa che mi ha fatto piacere è che mh, poco di tempo faci, burrulendi, siamo piloso mi ha detto a me la cattura degli ossi è più del dopo. Eh, perché eh, frate Piloso come i Mattessi, eh, Pilosi sono di, di, di udita della parte galluresa di, Di Buduni, comu comu li manni mei, e tandu un pocu cunnosci l'impitu ca emu di spingicci in lochi chi undi no v'è nisciunu, ecco, comu comu facìani comu facìani sempri li gadduresi. E chista spinta è una chistioni agiummai cumprita, cioè no è scanciata. Vi facciu vi facciu un'esempiu territoriali, l'ultima l'ultima cussoglia, l'ultimu l'ultimu fratzioni chi da lu sardu at mutatu a lu gadduresu in Buduni est Strugas, chissu chi est di Chinci, no? Noi lu chiamemu ancora Strugas, cioè inveci di truncallo, la, truncalla la paraula comu femu pa tutti l'atri toponimi chi compreni in esse, Berruiles e Berruili pa noi, Agrustos e Agrustu pa noi, no? Strugas, l'emu lassatu Strugas, cu la a paragogica, la sarda, pachì finzamenta settant'anni faci li faeddaiani sardu e avali so gadduresi. Cioè semu un pocu, ci semu ancora un pocu spinghendi, no? E eo aio sempre pensadu chi chist'impetu di di li gadduresi di fruntera ca emu un pocu ci l'emu ci l'emu ci l'emu tenuta, ci l'emu contiviciata e la semu e la semu trattendi ancora in in altri lochi, in in li lochi di li tempi di oggi. E siddu oggi emu di li frunteri noi, aemu di di lu mali pi trichinagli di sempri. Chissi di li social oggi in dì so di li lochi a tutti l'effetti, di so di l'attività umani, dunca si so si torni di li territori, dimu accussì, in un certo sensu, e li li nostri azioni di di andai in chissi lochi su arressi chissi di li gadduresi antichi, un po' a dì. Cioè, noi andemu finzamenti undi no v'è nisciunu, ci buchemu petra a fundu, dunca travaddemu pa puliri lu terrenu, pisemu li muri aprimu janni e barconi, cioè ci femu la casa e tambuchemu lu locu, chistu è lu nostru, femu cussì. E semu fendi cussì puru in li social, pa dì, no? O in altri in altri in altri lochi. In chistu in chistu processu, dimu cussì, manca però un puntu fondamentali. A è una cussoglia, pa li gadduresi la cussoglia è importu mannu. Tanti stazi. E in la cussoglia s'anda a fraicà la la comunità di li sardi di li passoni chi andarani a dumà chissu chissu locu chissu locu malu più più di volte erano erano i lochi mali. E la matessi cosa emu di fa in li cussogli come a dì in li cussogli social no? Undi mentre chinci lu chi conta è tinè una comunità. Pa favi l'esempiu, chistu non lo dico solo eo ma lo dicinu puru esperti in chisti in chiste materie, pa idè siddu un palfilu funziona o no, no basta idè lu numaru di li followers, li followers no contano nudda, feti contu chi si poni puru cumparà. Lu chi conta è l'attività di la comunità, siddu in una passona resci a muissi addrentu a una comunità o addirittura a fraicai una noa. E in la mea di comunità eo prima di tutto lu più faeddu gadduresu, in li scritti mei, in li chat mei, e dugna dì riceu e mando messaggi innanta a li parauli, passoni chi mi preguntani ma pregontani ma undi possu fa la scola di sardu online, undi possu fa la scola di di gadduresu, undi agattu custu libru, undi agattu custu ditzionariu, comu si dici custa paraula, ci femu chisti chisti conti chisti conti chinci, così. Pachì li social so. un mundu importanti avali in chistu momentu, ma soprattutto più e più pa le lingue di minoranza, questa cosa l'abbiamo scoperta noi ma l'aiano scoperti a bellu genti prima di noi. Perché li social so lu regnu di lu faeddatu scrittu. Dunca so lu locu undi una lingua può essere più briosa, certu un pocu anarchica e no a pipa chi appuntu è un faeddatu ed è un faeddatu chi a un certu puntu lu demus scriri ma arreggi comu di arreggi briosu arreggi arreggi spontaneu E chista spontaneità è una cosa bedda, è una cosa chi servi, servi soprattutto in situazioni undi chisti lingui so rischiendi di sparire del tutto. E avali pa fai l'esempio, vi faccio dire una cosa, questa è una storia che io ho pubblicato e l'aia fatta quasi a dietro ed io ho trattato due parole che in gadduresu non esistono, jarda e salditu. E voi m'avete detto, ma chi, se tu la sai, hai trattato delle parole che non esistono, sono sgrammaticate, che non sono in lessico, che cioè, poni pone da un messaggio sbagliato alle persone. Perché semplicemente perché l'hai fatto, pure se tu l'hai fatto in italiano. Cioè, io con amici miei in chat, ma penso che sia persona, quando parliamo tra di noi, quando usiamo in chat, eccetera, noi facciamo il dialetto nostro, facciamo un gergo, facciamo come, come ci viene a dietro, non stiamo a pensare se questo termine è perfetto o è giusto, perché questo è un contesto differente che ci permette pure di avere una certa libertà. Per fare l'esempio, io per burrulà, tratto a bello le parole che comprendono in tu al posto di tai, no? Perché questa sarebbe la parola salditai. Ed io, a me invece mi piace la saldi tu, perché in la parola della salditai, della Saldigna, mi, mi piace con questo tasto gadduresu di queste parole che in gadduresu comprendi con tu, come rari tu, infinitu, stracchi tu, eccetera. E un altro motivo di partire di questa ribellione come di social che ci siamo vendi e che per decenni il mondo a banda di ora un poco ci ha scoraggiato a pagare i nostri, le mani nostri non ci hanno imparato più, non ci hanno imparato dicendoci che noi non saremmo stati bravi, abbastanza bravi a fare i galli. E ho impipiti questa frase, in saldo, parese strocchende, no? Quando fai da dia minimale l'usaldo, quando in gadduresu era peggio, Ci dicevano chi era mi guastendi, chi non era mi, chi, chi lo pronunziamo male e tutti questi cose. Forse perché non mi voglio, non mi voglio appeso alle mani che non ce l'hanno imparato per questa ragione, forse perché pure iddi si erano rendendo conto che la lingua era sparendo, tanto per, come dire, per proteggerla, sono stati un po' troppo tettari, dico così, in la cacci, in la cacci, in la, la cacilla fai da. Invece noi e le social, cioè, uno va pure un poco di macchino, diciamo così, no? Con le lingue, perché questo tipo di impeto, di correggimento, non esiste nei social. Soprattutto se andiamo a fa di palfili chi so dichiaratamente di disviu. E eh, in questo modo podiamo eh, trattare la lingua pa gioco, certo, ma pure eh, pa eh, eh, pa seguì a eh, imprialla in la ita di dugna di perché i social so la ita di dugna di noi li trattiamo dugna di fa una cosa o l'altra però, però pure i social ci sono eh, di, di dittami di così che se era stato troppo vecchio uno di questi dittami, per fare l'esempio, è eh, l'azza di liquidato, la soglia di attenzione. L'azza di liquidato in social è a bello a bello ultra, le minori minori a bello. Eppure le dinamiche di liquidato eh, so, eh, come a dire, di volte sono riesso di chi mm, c'erano c'erano aspettati e c'erano voluti. Questo è un esempio onde eh, si in un mondo, in un mondo a banda di cura, come può essere il convegno di, di, di oggi, è un po' belli, poi siete ascoltando. Eh, il mondo della banda di cura questa cosa ci pare normale, no? Eh, voi, eh, chi cali fa i denti, si pone eh, in dagio eh, e fa da piano per essere più chiaro possibile, per non smettersi nulla, per essere più esaustivo possibile e altri si pongono ben attenzionati ad ascoltare quello che dicendo perché sono tutti interessati a bello a mm, lo conto che offende questa persona. Sono andati proprio ad ascoltare, no? Pensano a, a una lezione a scuola, eh, all'università, e tutto quello che così. Il social è l'URS, è la persona che fa ega, che, in, è, eh, che desta in scomodità, io questa vale questo eh, italianismo, eh, in eh, disagio e solo le persone che ascoltano, che non solo sono indagate, ma degli olti, più più degli olti, quasi sempre, si offende altra cosa. Eh, le persone che ci ascoltano, che, che, che passano, che imbicchiamo nei social, sono quasi sempre fendi altra cosa e non so aspettando a noi. E dunque, eh, pur, pur si du pa noi, a come sono trattenni, questa è la, la cosa più magna del mondo, c'è una mentalità che nei social nessuno c'è cercando, prima di tutto. Cioè noi potremmo dire, eh no, però usare una cosa di imposto umano non è, ehm, non è una cosa che, eh, che è bastante per ehm, attirare il cuidato. Se tu parli di gancio dell'attenzione, della lazza dell'attenzione, questa che era dicendo, la lazza del cuidato, eh, l'algoritmo ti voca fuori e non ti faccio più uscire a campo per questa persona, dunque tu l'hai perduta qua sempre. Liquidato dunque a tutti l'hai di gagliato di denti, cioè è, mh, si deve sempre a una comunicazione un poco più aggressiva, ma così aggressiva è pure estetica in, certi, in, certi, in un certo senso. E poi beh, questa regola 101, 102, 103, questa è la razza di liquidato, sono 3 secondi. E ho agio di, di un gancio nei primi 3 secondi di un video, per fare l'esempio. Perché se no, questa persona eh, si scurri e non torna più. E non la ascolta più. Dunque, eh, avali, noi invece, pensando positivamente, potremmo fare lo che vogliamo fare pure le lingue nostre, pure se due così, come dire, malaffà, cioè si può impriare le lingue locali, i social, per fare di sia cosa, non solo Chi, cioè, faeddare in linga faghet la linga. Certu chi podimus fàghilu. Noi pensiamo delle volte chi non podimus fare certe cose perché lu dialetto no est abbastanti mannu e sviluppato, ammannatu, pa faeddare di certi argomenti. No est vero assolutamente, noi aemus tutta la tutte le parole, tutta la cultura, tutto il tipo di ragionamento chi ulimus pa poder faeddare di calsisia cosa, solu si ddu naemus laccia. Chistu est una panoramica, vi bolia fai biri di Cal è la situazione di chistu tipu di perfili chi faeddan di lingue di minoranza o in lingua di minoranza in Italia. So un fiottulu di pastoni, cioè semu veramenti veramenti pochi. No è un tema così mannu e davanti a diri puru una cosa, in lu restanti d'Italia sono maragliati pa le cose chi faemu in Sardigna, sia a livellu, comu diri, sculisticu, organizativu sia pa altri tipi di attività spontanei, dimu così, no. Tando lu panorama pa dirvi est chistu, bi so due content creator, unu di la Valle d'Aosta e unu del Sud Tirol, chi facin contenuti Noemi soprattutto pa disviu, pa dì, inveci Catalina, Catarina un poco più tecnica, dimu così, e iddi ci tenini a mandare custu messaggiu chi poden esistiri italiani puru chi non faeddan solu italianu, perché iddi so trilingui. Per esempio, pa fai l'esempio Noemi faeddat italianu, faeddat francesu e faeddat arpitanu. E la matessi cosa Catarina tenit li linguis soi, italianu, tedescu e lu si chiama il Tiroler, cosa devo dire. Poi beh, un giovanu Januanu, anonimo zenese, ci sta ancora e io ho imparato, è tornato a, a, alla lingua soia a mannu. Poi bi semus nois sardi, semus in tre, pa dirvi propriu lu numeru, forse pari semus in catro perché è arriatu puru un'altra un'altra persona. Poi b'est L'Auciello che è un divulgatore a bellu tecnicu, facit puru un'analisi de is carateris differenti de lu napoletanu, e lu napoletanu in custu momentu andat a bellu di moda, iddu est diventadu famosu soprattutto perché at fatu un'analisi de lu de lu de lu napoletanu di Geolier. E poi bi so li Veneti, chista est Benedetta non m'ammento come si chiama di di cognomo, Paolato, ed è proprio un'attivista e facit cun sempre pa disviu ma facit cun l'edizioni di Veneto e dice ah cantu est bellu lu Veneto, semus orgogliosi di faeddare lu Veneto, ah così. E poi b'est custu fenomeno invece di Alice Guerra, chi est ancora idda est una content creator pura, invece Benedetta Paolato est propriu, a dire la verità, est propriu un'influencer, Idda est una persona chi tenit seicentucincantamila sighidori e idda l'unica cosa chi facit est faeddai in Veneto, de calsisia cosa, cioè li sutzedit de andai a figurai unu film, facit lu conto in Veneto, s'est sconcia cun l'omu soju, facit lu conto in Veneto, non facit atru nudda, facit solu lu conto in Veneto, idda faeddat solu in Veneto e ed est seguida in totu Italia pa pa custa cosa tantu chi la Rizzoli un paio di mesi faci, un annu faci, l'at dittu di scriri unu libru unu libru pa piaceri pa iddi di lu chi bolia, in la lingua chi bolia, perché idda tenit custu talentu chi tutti la sighini, tutti l'amani, faeddende custu custu Veneto Custa lingua soia de lu Veneto. E in Sardigna inveci semu pochi rispetto a lu restanti. Tando, a parti noi tre, bi so, questi so altri creator o artisti o altri passoni, altri creator interi, attivisti chi trattano lu sardu in li social po fa cosi differenti. E certi passoni, como può essere sassaresu medio, iddu no cunnosce, cioè iddu no no faeddat lu sassaresu, ma po fai l'esempiu, iddu mandat chisti audio furati in sassaresu, presi a fura, e li faccio intendere in li social sonio, e duncas una persona sighendi a iddu po intender lu sonu lu sassaresu chi su cioè chi chi no est chi no est chi no est faeddadu po fai unu video impostadu est propriu chissu agliettu di passoni casi sia. Poi bi so di cantanti, bi so di artisti ovviamenti e di passoni chi traballan in unu disviu, chistu perchì fisiologicamente, dimu cussì, non ne so si ddu si ddu est troppu cuntenta o no, forsis sì, li lingue di minoranza hanno questo destino poco naturale di essere impliati, impliati beh, in, in, in un mercato di disvio, dunque l'industria del, del, dell'entertainment, no? E dunque so passoni, ovviamente io sto covendo come una, una mirata, una mirata di chi su chi può essere una situazione pop, una tragina pop di chi su che succedendo, non so come ovviamente non è, non so come di letteratura, non so come di cose di, di, di questo tipo, perché vi sono altre persone che, che ovviamente lo soffrono. E a proposito di, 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 questa, di questo fiottolo che siamo, che siamo arresti, a fare queste cose nei social, voleva comprare, prende una bisa bisa, sarebbe eh, in una qualche cosa, e volevo domandarvi se secondo voi comprendete qualche queste persone sono chiacchierati di orgoglio. Perché certe persone sono chiacchierati di orgoglio e altri no. Se tu, Claudio, poi Marco, Marco De Mogolo, poi chi è l'altro? Luca. Luca Espa. Non seguite i nomi, ecco. Luca Espa, cantante in Claudio, Marco Piras, poi Danilo Contu, poi Mari. La gente che dovrebbe studiare, questo cerchiamo. Catalina Rossetti. La gente che dovrebbe studiare in loco desatro, se può essere. Gente che dovrebbe studiare su Gente? Chi dovrebbe come gente che ha studiato la lingua può dire no. Che dovrebbe È, una, è un attimo motivo, vai ve lo dico. Questi persone, di dopo Buruero, siamo persone che siamo turrati alle lingue nostre. Noi non fratelliamo le lingue nostre in casa, non ce l'hanno imparati da minori, le abbiamo imparati a mano. Ed io, a me mi piace in Questa è una parola che mi era piaciuta bello, che è teso il, che è una parola che viene dalla religione, dall'Islam, perché quando una persona diventa musulmana, si converte, cioè una conversione, io non dici conversione, convertì, perché perché paesi è una parola che non anda bene, perché spari chi uno ha un cammino e ne piglia un altro così, no? Che è una, che è una, una ragione buona. Chi inveci candu una persona da cristiana o da ateu sciuariglia l'Islam, dicini è turratu all'Islam, cioè è turratu a chissa condizioni naturali, segundu iddi, segundu la loro la la religioni la religioni soia, chi eo aggio sempri vistu comu la nostra. Cioè noi semu faeddadori di li linghi nostri, in lu sensu chi li cumprendimu, semo stati pisati in gadduresu, in sardu, in tutti chisti, in li linghi, in li linghi nostri. A un certu puntu non l'emo faeddati pa comu di un problema di lu distinu, co un pocu comu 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 credini in l'Islam e turrà a li linghi nostri vo dì turrà a la natura nostra, a la natura nostra di sardi. Eo vi ringraziu, comunque aio cumpritu. Vi ringraziu, grazie. Gràtzias de coru a Marina, si seus fatus una bella ascurtada in gadduresu, fiat de diora chi nt'est ascurtai a longa aici e m'est praxiu meda. Deu mi praxit ascurtai custa trasmissioni chi faint in Rai Rai 3 Sardegna, aundi ddoi est cussu corsicanu e cussu su sicilianu. Mi praxit, mi praxit tropu. Duncas gratzie, gratzie Marina, ti torraus gratzias po s'interbentu cosa tua e ti fadeus is augurius prus bellus po s'aventura tua de content creator in in me is social e mancai podeus collaborai in su benidori imparis, nc'est, teneus progetus meda e chi ddu scit, chi ddu scit, podeus podeus collaborai imparis. Calincunu de su pubblicu tenit calincuna pregonta po Marina? Nisciunus? Accademia de su Sardu è per la tutela di tutte le Eh, c'è Alessandra che è lontana, aspetta lì, m'accosto. Eh, non voglio essere cristiana. Saluti Marina, eh, ti seguiamo, ti apprezziamo per quello che fai per il Gallurese. Noi di Accademia de su Sardu siamo per la tutela e la salvaguardia di tutte le lingue di Sardegna, quindi tutte le lingue parlate che vengono dal basso senza imposizioni dall'alto. Noi sappiamo che in un periodo, forse una decina di anni fa, tutta la popolazione di Tempio si è eh, proprio rivoltata contro l'imposizione di uno sportello linguistico di limba sarda comuna a Tempio. Tutta la popolazione si è rivoltata contro, giustamente. E quindi niente, ti seguiamo, ci piace il tuo modo di, voglio dire, tutelare e promuovere il gallurese e anzi ti prendiamo anche come esempio proprio per tutti i giovani, ecco. Complimenti. Grazie Alberto. Anda beni, duncas, seus arribaus giai a is sesi e eus fatu una dì longa meda ma bella meda e totu. Eia, dd'eus fatu biri su video, si si, tui tui non si fiast, fiast a pigai sa pipia. Si, dd'eus fatu biri, custu est unu scandalu, ddu torru a nai. No esistit chi fadeus publicidadi. Ah no ddu sciu chi sa Regioni potzat fai calincuna cosa, mancai podeus, eh, fadeus un'istanza. Si torro gràtzias a totus, in particolari a su professori Frantziscu Zedda chi est beniu custu merì a a si donai su parri cosa sua, 'olia torrai gràtzias fintzas a su professori Pisanu chi si nd'est depiu andai ca teniat s'arioplanu e e Pier Giorgio Mura e torro gràtzias a dognunu de 'osatrus prus che totu a is chi funt benius a mengianu e fintzas a merì, poita ca ocannu passau eus tentu timoria de fai su cumbegnu a mengianu e a merì. Ocannu nc'eus bòfiu provai e andat, sa fini andat, poita ca mancai siat longu su su cumbènniu, però fortzis sa genti ndi ddu importat de sa lingua sarda e duncas deu seu prexau meda. Gràtzias ancoras e atrus annus cun saludi.